Rickshaw Society ni wngwi tini 1435 era chwng free bisi kwtal wngwi manwi tongo. Abono twiwi tini chwng kha tongthokma tei hamjakmung, abo hai khe chini kha yapharmung khlaiwi chwng tini celebration khaikha. Tei o jagao chwng chini bubagrani mangthongo chwng chati mwchwng laiwi bono borom rwlaio. Abo hai khe chini oro phai manjak phaikha chini borom gwnang sir Debbarma, Doctor Bishnu Debbarma. Bo bahai no chini tini chief guest wngwi sokphaikha. Chwng tabuk Dosram simi Tungia hai rally khaimani yagulo paithakgo chini bubagrani mangthong o Reang Chokni gana o khe chwng sokphaikha. Oro candle mwchwngmani yagulo chwng jotono candle mwchwng lainai, aboni yagulo khe chwng paithak aro thangnai. Abagwi phaidi tabuk sakno chwng kisa bono kok kisa phini lukurokno kwcharnani bagwi. Belai kheno hambai, puila swkang hambai ma rwo je chini joto Charwnai bodolno borok aswk naithok khe tini je gathering khaikha, aswk naithok khe tini ano reception khaikha, aboni bagwi bo belai khe paiphlaiya hambai. Chini Prashanto bono belai khe hambai, bo ano malaikha, bini je kha kuphur ano yapharkha, tei kwrwng kwrwng chwng close khe kok salaikha. O bisi kwtalo joto Tiprasarokno belai kheno kha kuphur yapharwi, rangchakni o jorano yapharwi jotono khulumma tei hambai yapharo tei rickshaw tei auto obo wngkha chini pura social system ni kaisa backbone hinjago. Omo kwrwi hinkhe pura system bondo wngwi thango. Omo sara chwng pura social system no connectivity khlaimaya. Hinkhe amoni bagwino E-rickshaw, auto, amo kha pura social system no connectivity ni main important mode. Tei desh duniya system no swlaina hinkhe norokni sobse kotor naharmung tongna nangnai. Duniya no system no bebak jaga no protection nang bagwi chini auto rickshaw, e-rickshaw, abono joto main kotor. Chwng aboni bagwi chini naharmung, chini chaloknairok, tei Tripura hasteo joto chaloknairok, borok jotono Tiprasa thansa khai kwrwngwi, tinini simi sara Tripura joto auto chaloknai ni kaisa Tripura State Vehicles Organization. Abo Tiprasa thansa ni bwkhaktwi kaisa organization tongo, aboni kaitham bedek tongo, kaisa khe private cars, kaisa khe gari malkhung kotor, tei hinkhe auto, auto rickshaw ni kaisa union tongo sara Tripura o. Hinkhe ang uansugo kha khlaio tei Tripura hani borok bo uansugo ADC Khumulwng amchai hinkhe kaisa important part, Tripura hani kaisa important part, je kono important samung o area o nango. Hinkhe aboni bagwino tinini simi chwng declare khaio je Tripura hani jotoni slai office kotor Tiprasani habanok, Tripura State Motors and Vehicles Organization ni habanok norokni oro no wngnai, tei norok oro minimum 20 jona employee norokni bisingtwi create wngnai. Jara BA MA pass khaijak rok je obono pura system no twi dulnani bagwi. Hinkhe tini oro sokphaimani bisi kwtalo chwng ekta fruitful 2025 o Tripura hano kaisa changing tubunani uansukmung twi ang phaimani. Tripura ha 70 bosoro mungsa wngliya, karon aro kunu system kwrwi, chwngno twi duljakmani kwrwi. Tripura ha tini jora twi je choli tongmani je system, abo chini borokno, chini dophano mwthangnani bagwi ya, abo chwngno sukumornani bagwi totally system swnamjakmani. Aboni bagwino aroni chwng twrwk twrwk kagwi chini Tiprasa chwng bai chwng nahar laimani bisingtwi, naikol laimani bisingtwi chwng Tripura ha-o 2025 ni simi kwtal babe changing tubunani bagwi chwng tini oro bisi kwtalni kaisa hamjak laimani, ma laimani, marini kaisa kuthum laimung oro chini bubagrani mangthongo. Tabuk chwng chini bubagra mangthongo khulumwi chini bwskang naharmungno chenglainai. Hingke aswk no wngthok joto Tripura hasteni lukurokno koyo, norok jotono thansani bagwi ready tonglaidi. Wngkha, wngkha. Acha. Wngkha hambai chini e-rickshaw Khumulwngni joto e-rickshaw society ni under o tongnai. chini driver rokno, chini takhuk tei bukhuk songrokno belai khe hambai. 1435 era tring bisi kwtalno twiwi kha kaham tei hamjakma chibai yapharo norokno jotonono. Teibo hambai, teibo kwpal kaham chini Ishwar Kaitorni bisingtwi hinkhe chwng tini chini darano chwng mankha chwng bai baksa, chwng belai khe hambai rwi yapha khorogwi lamsoklaiyani chini darano. Hambai. Aboni yagulo chwng tabuk chini e-rickshaw society, Khumulwngni joto e-rickshaw society driver rok chwng rally khainai, rally khai tini o chwng Dosramni simi yang Khumtiya tei khe chwng gurinai. Aboni bagwi o rally no chengwi rinani bagwi chini president Johon te tongo, chini rickshaw society ni chini president bo kok thaisa thaini samani bisingtwi khlaiwi tinini rally no chengwi rinani bagwi bono ang o jorano yapharo. Hambai, tini chini tring bisi kwtalni tei chwng chini Khumulwng e-rickshaw society ni wngwi nai chini phai manjak phainai chini tongo chini secretary, chini yang tongo cashier, tei chini narwai motom, chini dara phai manjak phainai. Belai kheno bono bo ani khani hamjakma tei chibai yapharo. Tei phai manjak phainai chini Khumulwng society ni wngya je mothornai gari, adong songno ani belai kheno khani hamjakma tei o bisi kwtalo ani chibai yapharo. Chwng chini time tongma to 9 o'clock, 9 AM tongmani. Haiphano tabuk jora kisa laikha, aboni bagwi nakar sano. Chwng tabuk chini je rules mote no chwng tabuk chwng rally o thanglainai. Hwnkhe tabuk no o jora o no chini rally no chengwi rwjakha. Tei special babe ang teibo hambai ma rwphuru chini rally o bo tini chini logi tongnai chini dara Doctor Biswajit chini sir. Aboni bagwi nai bono bo belai kheno hambai twisa ang ma yaphar phiro. Obo hai kheno ang tinini o rally no orono chengwi rwjakha. Aswkno hambai. Hari hingke chwng yang teke joto line khe do. O gari bwsano swkang, o gari bukhuk no gari bwsano. Tei hambai chini Tiprasa joto lukurokno, chwng e-rickshaw, Khumulwng e-rickshaw driver rok wngwi, Khumulwng e-rickshaw society ni wngwi, chwng tini chini 1435 era chwng tring bisi kwtal hinwi manwi tongo. Abono twiwi tini chwng kha tongthokma tei hamjakmung, abo hai khe chini kha yapharmung khlaiwi chwng tini celebration khaikha. Tei o jagao chwng chini bubagrani mangthongo chwng chati mwchwng laiwi bono borom rwlaio. Abo hai khe chini oro phai manjak phaikha chini borom gwnang chini sir Biswajit Debbarma, Doctor Biswajit Debbarma. Bo bo haino chini oro tini chief guest wngwi sokphaikha. Chwng tabuk Dosram simi Khumtiya hai rally khaimani yagulo paithakgo chini bubagrani mangthong o Reang chomni gana o khe chwng sokphaikha. Oro sir candle mwchwngmani yagulo chwng jotono candle mwchwng lainai. Aboni yagulo khe chwng paithak aro thangnai. Ang bagwi phaidi tabuk sir no chwng kisisa bono kok thaisa thainwi chini lukurokno kwcharnani bagwi chwng sir. Belai kheno hambai, puila swkang hambai mario je chini joto chaloknai bodolno borok aswk naithok khe tini je gathering khaikha, aswk naithok khe tini ano reception khaikha, aboni bagwi bono belai khe paiphlaiya hambai. Chini Prosanto bono belai khe hambai, bo ano malaikha, bini je kha kuphur ano yapharkha, hwnkhe twrwk twrwk chwng close khai kok salaikha, oro sokphaikha. Bisi, o bisi kwtalo joto Tiprasa rokno belai kheno kha kuphur yapharwi, rangchakni o jorano yapharwi jotono no khulumma tei hambai yapharo tei rickshaw tei auto obo wngkha chini pura social system ni kaisa backbone hinjago. Omo kwrwi hinkhe pura system bondo wngwi thango. Omo sara chwng pura social system no connectivity khlai maya. Hinkhe amoni bagwino e-rickshaw, auto amo wngkha pura social system no connectivity ni main important role. Hinkhe desh duniya system no swlainani hinkhe norokni sobse kotor naharmung tongna nangnai. Duniya no system no bebak jaga no protection nani bagwi chini auto rickshaw, e-rickshaw abono joto main kotor. Chwng aboni bagwi chini naharmung, chini chaloknai rok tei Tripura hasteo joto chaloknai rok, norok jotono Tiprasa thansa khai kwrwngwi Tinini simi sara Tripura joto auto chaloknai ni kaisa Tripura State Vehicles Organization, abo Tiprasa thansa ni bwkhaktwi kaisa organization tongo, aboni kaitham bedek tongo, kaisa khe private cars, kaisa khe gari malkhung kotor, tei hinkhe auto rickshaw ni kaisa union tongo sara Tripura o. Hinkhe ang uansugo kha khlaio tei Tripura hani borok bo uansugo ADC Khumulwng amchai hinkhe kaisa important part, Tripura hani kaisa important part, je kuno important samung o area o nango. Hinkhe aboni bagwino tinini simi chwng declare khaio je Tripura hani jotoni slai office kotor Tiprasani habanok, Tripura State Motors and Vehicles Organization ni habanok norokni oro no wngnai tei norok oro minimum 20 jona employee norokni bisingtwi create wngnai. Jara BA MA pass khaijak rok je obono pura system no twi dulnani bagwi. Hinkhe tini oro sok paimani bisi kwtalo chwng ekta fruitful 2025 o Tripura hano kaisa changing tubunani uansukmung twi ang phaimani. Tripura ha 70 bosoro mungsa wngliya, karon aro kuno system kwrwi, chwngno twi duljakmani kwrwi. Tripura ha tini jora twi je choli tongmani je system, abo chini borokno, chini dophano mwthangnani bagwi ya, abo chwngno sokomornani bagwi totally system swnamjakmani. Aboni bagwino aroni chwng twrwk twrwk kagwi chini Tiprasa chwng bai chwng nahar laimani bisingtwi, naikol laimani bisingtwi chwng Tripura ha-o 2025 ni simi kwtal babe changing tubunani bagwi chwng tini oro bisi kwtalni kaisa hamjak laimani, ma laimani, marini kaisa kuthum laimung oro je chini bubagrani mangthongo. Tabuk chwng chini bubagra mangthongo khulumwi chini bwskang naharmungno chenglainai. Gaswk nongthok joto Tripura hasteni lukurokno koyo, norok jotono thansani bagwi ready tongbaidi. Kha tongthokma tei hamjakmung, abo hai khe chini kha yapharmung khlaiwi chwng tini celebration khaikha. Tei o jagao chwng chini bubagrani mangthongo chwng chati mwchwng laiwi bono borom rwlaio. Abo hai khe chini oro phai manjak phaikha chini borom gwnang chini sir, Debbarma, Doctor Chini Debbarma. Bo bahaino chini tini chief guest wngwi sok phaikha. Chwng tabuk Dosram Simit Mukti ahai rally khaimani yagulo paithakgo chini bubagrani mangthong o Reang Chokni gana o chwng sok phaikha. Oro sir candle mwchwngmani yagulo chwng jotono candle mwchwng lainai. Aboni yagulo khe chwng paithak aro thangnai. Ang bagwi phaidi tabuk sir-no chwng kisisa, bono kok kisa thainwi chini lukurokno kwcharnani bagwi chwng. Belai kheno hambai, puila swkang hambai mario je chini joto chaloknai bodolno borok aswk naithok khe tini je gathering khaikha, aswk naithok khe tini ano reception khaikha, abo belai khe paiphlaiya hambai chini Prashanto, bono belai khe hambai, bo ano malaikha, bini je khakuphur ano yapharkha, twrwk twrwk chwng close khai kok salaikha. Bisi, o bisi kwtalo joto Tiprasa rokno belai kheno kha kuphur yapharwi, rangchakni o jorano yapharwi jotono no khulumma tei hambai yapharo tei riksa tei auto obo wngkha chini pura social system ni kaisa backbone hinjago. Omo kwrwi hinkhe pura system bondo wngwi thango. Omo sara chwng pura social system no connectivity khlaiya. Hingkhe amoni bagwino e-rickshaw, auto, amokha pura social system no connectivity ni main important role. Hingkhe desh, duniya system no swlainani hingkhe norokni sobse kotor naharmung tongna nangnai. System no protection nang bagwi chini riksa, e-rickshaw chini naharmung, chini chaloknairok tei dirgo hasteo joto. Kikrani power, chini financial institution ma tongnai. Tini ang khoroksa Samir bumungwi Simnani, bo 250 kani rubber bagan tongo, bini 250 kani jaga tongo, resort tongo, hotel tongo, tar pore phano ang bono 65 lakh ni loan sanction khai rikha. Government of India ni kaisa scheme ni, 1 koti ni last o 65 lakh khai rikha. Bank o thanai 5 lakh se loan nadi hinjago. Tamni bongkha nok kaha chikon tiya, dukan khulokjak se 1 koti loan mano, nini khetre tangwi maya. Sasa ang Ratan Lal Nath no bank bisingo nukha. O bongni a borok kaisa khub kwrwi bono khulum paio. Sir, ang auto painani, ano kisa rang rwdi, loan rwdi hin sao. আধা ঘন্টার মধ্যে দিতে হবে hin sao bon asugwi. Uden nai nai kha ang bo. Adha ghonta bising loan rwdi auto painani bagwi. Kagoj potro bo se riphaidi hin sao. Bank manager.